keep pushing in. When you said the word you've been needing to hear, I was Yo guys, welcome back to my channel. Malam ini gua mau nongkrong di Sofi Place. The place of the best. The place is the best in the world of the world. Ini BTW nggak ada cahayanya, tak emang terang. Aduh, repot mau fokus nih. Ayo. Keluar, woy. Wah, harus fokus. Manual fokusnya repot. Ya, kerjaan lo itu mah. Kita mau ke sana. Jus. Situ enggak. Pojok. Apa sih? Nah, Terlalu dekat. Aja. Kalian nggak lihat apa hal yang baru di antara kalian? aku tahu. Burungmu sunat meneh. Ya, jahat loh. Oh, tasnya itu, ya Allah, tasnya baru. Tasnya baru toh. Kutuk. Tasnya baru, Mbak. Kutuk. Romantis banget lu. Plus, Berapa Pak harga tasnya, Pak? ini Zara loh guys. Mana Zara? Mana tuh? Nah, itu. Cuman diskonan. Sek. Manual fokus. Daripada beli yang punyanya Pak Tumi, harganya wow. Kita beli Mbak Zara. Karena punyanya Pak Tumi harganya wow. Welcome back to my channel. Channel mulu. Malam ini kita bakal kulineran di Kota Bali, daerah Ngurah Rai, tepatnya di jalan-jalan sekitarnya. Kita bakal ke tempat teman kita yang mana setiap harinya kafenya itu ada live musik. Oh iya live, ya sama aja live musik. Di sana ada makanan yang aku suka. Jadi pertama kali aku ke sana kayaknya tuh kafe-kafe gak jelas gitu. Ternyata setelah I'm check in, oh wow, ayam bakar wong Solo. Ternyata orang-orang Jawa semua di sana. Yang punya orang Jogja, terus yang masak orang Solo, dan mereka pemain band semua. Pensiunan ya? Pensiunan gak sih? Enggak sih. Apa aku jenenge? Masih reguleran. Masih reguler. Oke guys, sambil ngantuk-ngantuk kita harus tetap kulineran karena kalau lo pada ke hotel cuman lo pada ke Bali lo cuman ke tempat villa resort yang isinya cuman kolam renang, lo nggak usah sampai Bali, ke rumah gua ada kolam renangnya. Kolam ikan mah kolam renang. Kolam renang ada, kolam ikan ada bantal-bantalan buat foto-foto. Cuma pohon kuburan banyak di Semarang. Ngapain sampai Bali cuma nyewa resort. Terus tiduran seharian, terus update status. Paling mentok-mentok ke beach club, ngapain cuy? Bali itu tempatnya luas banget. Jadi kalian harus traveling. Namanya traveling itu keliling-keliling. Gak cuman ngedongkrok doang lo terus lo bilang self healing kayak gitu bangke. Lo kelihatan kalau di rumah lo tuh gak ada kolam renangnya, dasar Miss Queen. Kebanyakan orang yang dari Jakarta dari yang pendatang ke Bali itu kan sok-sokan gitu, villa resort 2 hari terus habis itu menikmati kolam renang. Lo kayak gak ada kolam renang dah.
kayak terus habis itu cari kolam renang yang ada apa namanya bango-bangoan yang ban-ban itu loh. Bebek itu alamat di desa gua banyak bannya itu ban truk tuh yang lo gede nanti dari sungai ujung ke ujung nanti nunggu banjir bandang datang gitu. Makanya lo lupa deh kalau yang mau ke Bali better naik mobil nggak usah naik pesawat. Bisa muter-muter, keliling-keliling, colok sana, colok sini, mampir sana, mampir sini, cobain tempat satu tempat yang lainnya. Jauh-jauh ke Bali cuma beli chat time. Ya elah, apa? Gue dong dari Semarang, beli tas Zara. Semarang nggak ada, jadi belinya di sini. Tapi di Jakarta banyak. Boleh beli. Nih, mini Sony bantal Ada lucu. Semarang. Ada ya? Ada Tapi lah. yang model begini nggak ada. Bohong. Iya, banyak nggak ada. Adanya bantal-bantal bekas dari yang sini yang gak laku-laku dibawa ke Semarang. Udah, lo nggak usah banyak bacot. Ntar liatin sendiri kafenya kayak gimana. Asik pokoknya. Kita bisa live musik and the jamming and the guitaring and I want to drawing wiring panel. Alright, sir. Let's check it out. Just a man when you hold you close, when you push you near, when you said the word you've been needing to hear. I was hey, 'cause these words are mine to say to you to the end of time that I will love you, baby. Guys, halo. Karya Kita udah sampai. kita ini udah menikmati live musiknya kan, kalian tadi udah lihat live musiknya itu tiap hari ada dan genrenya beda-beda. Hari ini kalau dengar tadi kayak rock, slow rock ya Pak Tutus ya, slow rock. Tapi Pak Tutus dan ini kecewa soalnya requestnya dia nggak dimainin. Tadi main apa? Request apa Pak? Black Dog, Black Dog. Led Zeppelin, Red apa Led? Led Zeppelin. Ya gitulah, gue nggak ngerti. Karena memang lagunya susah buat mereka. Terus ini live musik udah selesai, saatnya kita ngerjain wiring diagram untuk panel Stardelta. Jadi untuk pesanannya Pak Hamim, beliau pesan panel Stardelta di tempat kita untuk motor 50 kW. Nah, untuk apa namanya inset offset view-nya panel udah jadi, bahkan udah dieksekusi. Tinggal wiring diagramnya supaya besok di wiring sama anak-anak di toko. Itu ya guys. Ntar kayak gimana keseruannya kalian bisa lihat sendiri. Nah ini guys, ini untuk tata letak panel Stardeltanya kayak gini ya kan. Kontaktornya ada 3. Ini harusnya overloadnya juga ada 2, cuman karena lupa ngupdate, jadi nanti kita update aja. Nah nanti tinggal kita bikin wiring diagramnya kayak gini guys. Nah kayak gini. Mana ya? Ini aja lah ya. Ini aja nih. Kita copy paste aja, nanti kita modifikasi lagi. Aduh nge-lag. Nge-lag Masa laptop 15 juta nge-lag guys. Nge-lag nih Pak. Gimana nih? Sambil colokin cas, Pak. Wah,